صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. اعلم أيها الطالب لدار الآخرة أن كتاب بداية الهداية للإمام حجة الإسلام الغزالي رضي الله عنه جامع للتقوى المذكور في قوله تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ketahui olehmu, hai saudara kami, yang menuntut bagi negeri akhirat, yang pandangannya, hatinya, pikirannya selalu mengutamakan akhirat, bahwasanya kitab Bidayatul Hidayah bagi Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah ta'ala itu telah menghimpunkan bagi ilmu yang membawa kepada takut akan Allah subhanahu wa ta'ala, yang disebutkan di dalam firman Allah ta'ala wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Maksudnya, dan ambil oleh kamu akan bekal akhirat, maka yang terlebih baik bekal itu yaitu takut akan Allah Ta'ala. Wa fihi ilmun nafi'un fid dunya wal akhirah fala budda likulli muslimin min ma'rifatihi. Dan di dalam kitab ini terhimpun ilmu yang memberi manfaat di dalam dunia dan di dalam akhirat. Maka tak dapat tiada bagi tiap-tiap orang Islam yang mukallaf balik berakal daripada mengenal akan dia. Kitab Syekh Abdul Samad Palembang ini mengambil daripada kitab Imam Al-Ghazali, yang mana isinya ujar Sidin bagus. Karena di dalam kitab Imam Ghazali yang bernama Bidayatul Hidayah ini isinya adalah supaya kita menggenang lawan akhirat, agar kita selalu beribadah takut lawan Allah, supaya kita kada lagi terlalu sibuk hanya memikirkan keduniaan. Mudahan barakat kitab yang kita pelajari ini kena-kenanya menambah pengenalan kita kepada akhirat itu lebih baik daripada dunia. Karena selama ini mungkin kita mengutamakan dunia daripada akhirat. Aturannya paling kada dunia 50%, akhirat 50%. Beribadah waktu dibagi lawan mencari dunia. Orang yang hatinya dan pikirannya mengutamakan akhirat adalah orang yang berpikiran mantap hatinya kepada akhirat, sehingga inya selalu mengutamakan gawian yang menyelamatkan inya lawan akhiratnya. Yang menyelamatkan inya
dunianya akan akhiratnya. Sehingga ketika ia memandang dengan ilmu yang didapatnya tadi, hidupnya digawinya di dunia hanya untuk akhirat, walaupun berkecimpung dalam gawian dunia, walaupun berkecimpung dalam gawian dunia. Kalau kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita wajib mengerjakan. Itu dinamakan ibadah. Dan kita hidup di dunia memang dicipta Allah, hikmatnya supaya kita beribadah. Kita disuruh beribadah. Ibadah adalah tugas kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pokoknya apapun yang harus kita gawi adalah beribadah. Itu tugas sudah. Di dunia ini diberi Tuhan nyamankah? Diberi Tuhan sakitkah? Inya kada menjadikan masalah, ya kan? Kada menjadikan masalah. Nah, lalu karena kita ini pandangan, terkadang kita ini bila begawi ibadah ada nang dipunting, bila beribadah ada nang dihadangi. Harusnya kita cukup aku jadi sembahyang mengerjakan perintah Allah, titik. Itu ngaran ikhlas sebenarnya. Ikhlas orang-orang yang hebat. Nah, ada kita mungkin kada kawan dulu sampai ke sana. Nah, lalu agar hati kita ini model miripan barang kayak bubuhannya. Seandainya kita beribadah ada yang dihadangi, jangan menghadang balasan di dunia. Kita menghadangi karena adanya balasannya. Allah Ta'ala memberi apapun ibadah kita. Jadi kita ini menghadang karena adanya balasannya. Jangan menghadang di sini. Amun kita menghadang di sini, lalu kada datang orangnya, kecewa hati kita. Dunia tadi jadi beban dalam hidup kita. Karena ini bisa kada datang dunia ini. Ini mulu-ulu. Dunia ini mulu-ulu. Tapi orang akhirat, dunia tadi datang atau kada datang, kada jadi beban dalam hidupnya. Karena mau hidup beban pasti ngalih. Beban, nang beban tuh kendaraannya motor, mobil, ya kan? Kalau beban hidup kita ini berat. Nah, mudahan kita jangan beban. Itu ciri diantaranya orang akhirat. Orang akhirat mahadangi. Walaupun ujar kakanakan weh ini nang anom-anom nih, menunggu adalah sesuatu perbuatan yang membosankan. Ujarnya nih, biar aja kita mahadangi, walaupun membosankan tapi pasti. Dan inya datang jana akhirat, kita datang ke akhirat, akhirat menyambut kita. Akhirat tadi pun inya menghendaki lawan kita. Itu akhirat nang dihadangi pasti datang dan inya pasti menghubungi. Tapi kalau kita menghadangi lawan dunia, inya bisa kada datang. Karena memang inya kada hendak lawan kita. Inya memang dasar kada hendak lawan kita. Seandainya datang pun inya hanya menyakiti hati kita. Kada hendak menghubungi, menyakiti orangnya. Ya kan? Nah, jadi mudahan ada di hati kita pandangan beribadah itu mahadang kena gin di surga pahalanya, kena gin di surga balasannya. Di dunia ini biar kada apa-apa. Walaupun hatinya kencang, mudahan adanya. Nah, itu. Ya kan? Kenapa jadi inya cinta lawan akhirat? Inya cinta lawan akhirat karena memandang dunia ini bi'ainil i'tibar, bukan bi'ainil mahabbah. Memandang dunia dengan pandangan mengambil pelajaran. Apa pelajaran ketika memandang lawan dunia? Pelajarannya adalah di dunia aja kayak ini sudah punya nyaman, apalagi karena di akhirat.
makan nyaman, minum nyaman, guring nyaman, baju hanyar, semua itu nyaman. Nah karena di akhirat magibnya lebih daripada di dunia. Dan sakitnya pun kasusuban, babisul, sakit kepala, garing panas, batukan, corona, semua anto. Di sini aja sudah sakit ya, karena di akhirat sakit lagi pada di sini. Lalu ini mengambil pelajaran, ibarat bahasa orang wayah ini, ibarat nukar baju nih, nukar baju itu dijulung kain nang rabit aja dulu. Nah kainnya kayak ini pamanai. Oke, ibarat orang nukar baras itu, nukar baras siang kayak apa barasnya? Dijulung baras tadi waktu 30 biji. Nah, kayak ini barasnya pamanai. Apa artinya tuh? Simpel kah sampel kah? Sampel lah. Nah, gambarannya ditampilkan dulu di dunia nih kayak ini pang akhiratnya. Nah, di akhirat lebih pada ini. Sampel lah. Tulisannya tuh SIMPLL, simple. Dibaca sampel, tulisannya lain dibaca lain. Kasihan guru SD melajari bahari tulahan kita. Tango, teh ata, engongo, tango dibaca orang tenggo. Nah, itu ketulahan orang guru SD. Ya kan? Nah jadi mudahan itu aja hati kita berpandangan hakun aja mahadani, hakun mahadani. Di akhirat aja Tuhannya balasannya. Nah, di akhirat aja Tuhannya balasannya. Itu ciri orang tadi hatinya mengutamakan akhirat. Dinamakan orang itu orang akhirat namanya. Begawinya di dunia begawi bolehlah, boleh begawi di dunia disuruh. Jadi orang yang berusaha, begawi, berdagang, buka toko atau yang lainnya itu beribadah juga ngarannya disuruh Tuhan, cari aja Tuhan. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardh. Bila sudah tuntung nyawa beribadah nang wajib-wajibnya tuntung, nang sunat kaul menggawi, cari menyebar nyawa di muka bumi, cari gawian disuruh oleh Allah. Tapi hatinya kada pernah berubah, tetap hendak akhirat. Tetap hendak akhirat. Jadi kan ada beban ini berusaha payu. Alhamdulillah, kada payu, kada apa-apa. Ketika kada payu, oh kada apa-apa jadinya balasan kena di akhirat aja. Di sini bukan darul jaza. Di dunia ini darul amal. Di dunia tempatnya beramal, karena balasan di akhirat. Ada papanya di sini ada payu, tapi tetap berusaha, usaha terus. Pang diberi Tuhan suksesnya berusaha, diberi Tuhan sukses berusaha, ya kan? Apa jalannya? Alhamdulillah Tuhan memberi aku bonus. Padahal di dunia ini bukan tempat balasan, tapi diberi Tuhan sukses. Ini bonus dari Allah Subhanahu Wa Taala. Mengubahlah pandangan kita lawan akhirat. Kada, tetap aku hendak di akhirat kena balasannya. Ini bang apa Tuhan? Ini bonus ya Tuhan, karena ada pulang bagian ikan yang lebih di surga. Allah, mudahan kayak itu hati kita. Tapi kalau orang dunia ketika ini berusaha gagal ini hatinya sudah mengutamakan lawan dunia, hamo kesana kemari, bungul bangsa tambok sudah. Bang ketika sukses kadingat laginya bahwa ada negeri akhirat, karena negeri akhirat kadingatnya berpoya-poya dihabisakannya kada karuan, kada sawat lagi beribadah. Nah itu bukan orang akhirat, bukan orang akhirat. Ya Allah, begawi aja luar biasa. Siang mulai subuh sudah tulak, jam 4 subuh tulak membuka gawian. Bulik pulang karena Mbah Isa jam 10. Itu sebenarnya jam 4 tulak, Mbah Isa jam 10 bulik. Ketepek guring bangun begawi pulang jam 4 tulak pulang. Bulik jam 10. Ini misal aja ya kan, misal. Yang salah itu bukan begawinya, kada ingat sembahyangnya itu yang salah, kada ingat beribadahnya itu yang salah, kada ingat lawan akhirat itu yang salah. Berarti orang ini mengutamakan dunia.
Sampai-sampai anak toh, seorang tulak anak belum bangun, seorang bulik anak sudah guring. Pas ganal anak tadi umur 10 tahun, masuk ke rumah pasti nyarahkan bangun, maling mah ya. Padahal abahnya seorang nama kantok nang masuk ke rumah, kademian dulu pitan. Allah. Ini terlalu bener, mungkin kada dia juga sama kayak ini lah. Kademian dulu pitan. Maling mah aja. Siakinya sama kampungan, boleh orang abahnya seorang. Abahnya nyawa mulai. Kademian dulu pitan. Gagalnya rumah hamuknya, ya Allah. Jangankan gagal, hari itu kada begawi menyesalnya. Nah itu orang akhiratnya itu tadadar di orang hari. Bisi anak 4. Anak ini keempatnya bisi toko ganal-ganal, berusaha. Garing nang kuitan tadi sekalinya maelangi nang anak beempat. Dielangi oleh anak nang beempat tadi bukan himung, malah bumamai. Bungol nyawa ini. Napa maelangi udah beratan? Siapa jaga toko ya? Padahal seorang garing 2 jam lagi meninggal dunia, sawat aja mikir kan. Mudahan lah jangan kayak itu, kita pandangan kita tetap lawan akhirat, supaya dunia ini kada datang inya kada menyakiti, dan dunia ini datang inya kada menggoda. Itu aja niatan kita, mau utamakan lawan akhirat. Insyaallah lah luar biasa. Ibarat orang mau unjun itulah kayak mulai rumah bawa besango tantaran, besango nelon, besango umpan, besango wadah, bujur 2 wadah sama kalau kita banyak dapat, ya kan? Bawa cari tempat nang pina banyak iwaknya, iwak nama anak diunjuni papoyo, asal jangan papoyo gincu ya kan? Nah datangi tempat nang hibak papoyo, timbai atau nang unjun haruan, timbai. Ini berusaha, disuruh berusaha. Dalam hati sudah berpandangan, dapatkah, kada dapatkah, kada apa, kada mau ubah hati. Tetap hendak berusaha menjunjung perintah Allah, ma'asi lawan Allah, beribadah kepada Allah. Hati kada pernah ubah. Panas 2 jam, 3 jam kalau mau dapat. Ada apa juga dong, karena ke pasar dulu yang lain. Tuh iwak papoyo namanya iwak ngajar. Belang dapat, alhamdulillah bersyukur pun dapat. Yang sakit itu tahu lah orang mau unjun nih, belang. Hotel haruan lawan umpan. Nah, umpannya detektif haruannya nih, umpannya nih asli kan incaan kayaknya. Ya kan bahas kawatnya, yang dibahas umpannya. Belang 10 menit mau ngap, dapat tariknya lagi. Imbah ditarik ke atas rumah haruannya setengah tanpa orang tua. Tapi sampai ke atas pacul sekalinya untungnya tadi itu lawan umpan kepacul, rupanya menginggit-inggit 2 iwak tadi kan ragu-ragunya. Pacul umpannya, imbah pacul umpannya, aku kurai ke bawahnya. Dadah. Iwak tadi mendadak. Dan itu sakit benar-benar unjunan tak. Malaysia sudah kalau iwaknya ni lah. Jangan melihat kan kurang lebih. Para dapat sudah tinggal menyisit, andaknya hingga dapat ininya dadahnya. Allahu Akbar. Gugur ke banyu, unjuni jeblong mau dapat lagi. Inya bahabar lo yang lain. Bukan dia. Ada yang menyerang. Udah mau ya waktu ya 2 kali biasanya udah mau. Kecuali waktu tending kan ada apa-apa, hatinya itu nak ada terlukai. Tapi kalau hatinya memang dasar dunia Allah, hari-hari terlukai, maka lukanya ini kada berdarah, gulung-gulung hamuk di rumah, nah kada dapat. Nantikahan lagi itu kada dapat. Nah mudahan kita jadi orang akhirat, mudahan jadi orang akhirat. Kalau orang akhirat pasti inya mencari dunia karena mencari ridha Allah, inya mencari seperlunya. Dan seandainya inya dapat lawan dunia tadi, digunakannya untuk beribadah kepada Allah. Pasti digunakannya untuk beribadah kepada Allah. Kenapa jadi beribadah? Mau unting akhirat.
itu jadi beribadahnya, ya kan? Digunakannya rumah ganal juga kayak orang, tapi ganal rumahnya tadi supaya inya nyaman memberi makani anak yatim, nyaman inya tadi mau undang orang sarwana, nyaman orang di rumahnya tadi bermajelisan. Nah, nukar kendaraan ini niatnya dasar akhirat duanya, dan ini memang perlu diniatakan nagisan akhirat pulang memudahkan ke majelis taklim nya. Ini mbah kendaraan hanyar ada terlihat lagi matanya di majelis taklim, nah itu tergoda berarti, padahal kencang juga asalnya hatinya cuma tergoda. Nah jadi mudahan itu ya, kita jangan tergoda ketika dunia tadi datang. Jangan sedikit-dikit kita tergoda. Maka ngalih bener orang ini bisa bener berdandan, dunia ini bisa bener berdandan, padahal orangnya luar biasa Tuhannya. Jaka ibarat di bawah malam pertama rikut berbunyi dikira ranjang, sekalinya bawa awak sidin nang kena pacul. Tapi harap bersolek, harap berdandan. Nah jadi mudahan kita Allahu Akbar. Ya mirip panglah orang akhirat lawan orang dunia. Kalau diiti sekilas memang mirip. Nang membedakan hatinya, pandangannya dan pikirannya, apakah inya mengutamakan akhirat, apakah inya mengutamakan dunia. Dan ketahuannya kena bila dunia tadi mau ulu-ulu lawaninya, wayah-wayah datang, wayah-wayah kada sakit hati kada inya. Di situ ketahuannya ina. Ya kan? Di situ ketahuannya ina. Nang alih itu nang berbahaya seorang nigawian akhirat, dijualnya akhirat tadi hanya untuk dunia. Allah, ini bahaya benar. Bermaulidan, tapi bermaulidan supaya diundang orang, supaya dapat amplop andal. Padahal menanak amplop andal itu tuh warung, teman benar amplop andal. Iya nang bertulis terima hajatan, terima rombongan maulid, terima sampai ke jaga kubur, diulahkannya balehonya, terima jaga kubur, tabuk kubur, menanakin akan kubur, lawan masuk kubur. Ada malang-alang malah baleho. Salah lah, bukan itunya yang salah, niatnya tadi nah supaya dapat dunia, menjual lawan akhirat. Ilmu dijualnya, memuji Nabi dijualnya. Kalau orang memberi, kita memuji Nabi, orang memberi itu kan apa-apa tuh bonus ngarannya. Kita mengaji, orang bertasmiyah, kita mengaji, orang Isra Mi'raj, kita mengaji, orang bulan Maulid, diberi orang amplopnya, bonus itu ngarannya. Tapi kalau kita nang bertawar, berceramah, manggar harga, bila mau undang aku 2,5 juta, bila kada ditolak, berarti dunia sudah masuk. Nah itu bahasannya. Anak di muka gang, guru tasawuf 100 meter di kanan. Oh, supaya orang belajar lawan seorang. Bila orang banyak belajar, banyak amplopnya. Ujar sidin, nah, kan niat hatinya itu nang salah, bukan gawiannya. Gawian itu hanya menunjukkan dalamnya, nah itu maksudnya. Ayam hilang ada apa juga, hitung-hitung mbak amal lah. Harus wajib bersedekah sebulan sekali. Ayam hilang enggak bersedekah, karena di akhirat balasannya inggih pun Tuhannya, nah nyamannya. Ini mana hilang ayam, mana hati luka, 2 kali sakit ngarannya. Ya nang orang bahari sakit pada ayam. Ayam tuh kayak apa barangnya? Ya kan? Jangan sedikit-dikit kita menjual lawan akhirat. Nang bermaulidan, nang mengaji akan yang apapun bentuk akhirat, mudahan jangan sampai dijual hanya gara-gara dunia. Jadi seperlunya dan semampunya mencari dunia, seperlunya digunakan ke ibadah, dan semampunya seapa kawah. Seandainya kita hendak nongkar kendaraan, duit kita 5 jutaannya, kendaraan apa nang cocok lawan 5 juta? Seperdolok, ayo kenapa apa begamat, karena hendak mah nyari, karena bahasa ulang. Hendak nongkar HP nang layar sentuh kada kawa, layar jajak aja kawa. Kena ya dulu duit 200 ribuannya apa kawa? Misalnya ya kalau lah. Jadi itu semampunya supaya jangan tergoda.
Maka wah ini dia cari aja. Setiap orang-orang dunia bila berjualan, inya pasti hendak payu. Ketika inya hendak payu, macam-macam diulahnya teknik marketing, nggak bahasa orang tuh. Teknik marketing lah. Diulahnya orang supaya nungkar. Kada kawan nungkar orang nih harga 50 juta. Ada bapak kredit 2 tahun sebenarnya. Kredit 2 tahun tak tukar, orang tergoda lawan tadi padahal seorang duit kada. Tapi kawan kredit tahu hutang jadinya. Padahal belum tentu kita mau membayari. Nah itu yang bahayanya. Ada kawan juga wah ini misalnya, nah barangnya larang, ongkos kirimnya larang, diulahnya ongkos kirimnya gratis, tapi harga dilaranginya sama juga. Cuman kita tertipu sudah. Ya kalau kita tertipu sudah. Nah itu bahayanya tuh. Ya kan mudahan kita jangan tertipu. Bukti tertipu apa? Sembahyang kada, puasa kada, beribadah kada lagi, berwirid kada lagi, majelis taklim pernah lalu. Nah itu bukti tertipunya, bukti tertipu. Jadi seperlunya dan semampunya. Bujur juga seperlunya ya kalau kita hendak sembahyang, maulah kada bersajadah, nungkar sajadah kaulah nungkar begawi, nungkar sajadah begawi, nungkar lampu bisa membaca Quran, membaca dalail. Ya kan, nyari rumah, menarangi rumah, membagusi rumah, nyaman dulu ibadah. Nah itu maksudnya. Ya kan, mun kadek belilin hendak baca dalail cuma pajak tabalik 2 lembar asa capek baca dalail nah patai 2 lembar salim balik bapak aja kali lagi anak lewati kan sudah sako ya sudah sako padahal seorang bilang koler apalagi lah sembahyang mati lilinnya orang nang asma tuh kada kawa kada orang asma bilanya kadat, ngalih behilaknya, ngalih mencari kehilakan. Bagus nungkar lampu warnanya ya kalau lah, nungkar penerangan. Blak aja lampu, langsung aja nang bini ini mencari, nah mana lilin nambahnya, lilin, pak dikacak langsung ambil pancis, jalakan, lain nggak banyak pun enggak. Bahaya juga ya kalau lah ini mengkadep itu. Kira orang lilin abahnya ini tidak mirip. Itu hidup karena abahnya bersumbu kan apa? Ini lilin itu bersumbu, bunda ada. Sumbunya kacau dah. Cuma asal nyenyak dari orang lilin pulang. Hanya rahatan tauhidul apal kalau caget. Kacak kayak asal lilin. Cocok kayak panjang lain kalinya. Bahaya juga itu. Nak kebatangnya kalau lampuin dulu, mau nggak ada lampu besi, atau jejak kambayang tercampur. Naknya jejak batang, jejak kambayang tercampur. Bagus saya lampu ditarangi, nanti mati-mati ya kalau lah. Sajadah baju, sajadah bilang liwar, bilanya sujud pasti lawas. Kenapa jadi lawas? Pingsan. Sajadah bilang liwar baunya 2 tahun belum ganti sampai lecet kayak anonnya tuh nah kesujudannya itu nah kada ada lagi bulunya lawan tumit 2 kada ada lagi bulunya sadang diganti gasan apa ibadah kada ada duitnya nah di situ begawi disuruh jadinya Masya Allah, kita bukan mahamba lawan dunia, kita bukan mahamba lawan kenyamanan dunia, kita mahamba kepada Allah. Pun seandainya kita ada yang diunting, kita mau unting akhirat, disitulah pahala Allah kena berhadang. Allah innallah la yukhliful mi'ad. Allah bila berjanji, sidin pasti menepati. Walaupun kita kadang-kadang ada ujian. Setiap kita menggawi ibadah ada ujian. Asalnya hati kita kancang hendak akhirat, ada aja ujian higa-higa nang maulah kita cinta lawan dunia. Nah hendak maulah kita bersaing masalah dunia. Nah hendak maulah kita bertanding di meja dunia. Itu bang masalahnya. Mudahan kita jangan sampai tergoda sampai umpat bertanding di meja dunia. Bila sudah bersaing pasti hendak menang. Dan bila orang itu menang, ada lagi orang hendak mengalahkan, kalah, hendak menang ulang, menang dikalahkan orang, kalah, hendak menang ulang, menang dikalahkan orang. Itulah orang yang masuk dalam permainan meja dunia.
Kada pernahnya merasa cukup 2.000 hendak 3.000, 3.000 hendak 4.000, sebuah kendaraan hendak 2, 2 hendak 3, rumah sebuting hendak 3 nali hendak 2, 2 hendak 3, kada pernah habis. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Siapa yang menyudahinya, kita juga yang menyudahinya. Kada kawa orang pandangan aja kita nang ubah. Ujian tak mbah kita ya, contoh guru anu kaum misalnya, atau kepala maulid, kepala bubuhan rombongan maulid, melajari menerbang, melajari menyair, melajari nang masalah-masalah pemaulidan. Ternyata sukses yang dilajari tadi seikung-ikung, ada lagi nang ingatnya kan perguruan melajari menerbang tadi. Dapat inya anu job diundang orang bermaulidan 1.000 kada pernah memberi lagi orang perguruan terbangnya tadi. Ayo, nang guru terbang ini harus bijak. Aku nih melajari orang hendak dunia kan hendak akhirat kan. Bila aku hendak dunia tersakiti hatiku. Bila aku hendak akhirat insyaallah ada jakenan yang menyamani. Nah itu maksudnya. Mbah, higa orang pada-padanya mengeredit seorang kada kawa ayo begambar dulu kena. Ya kan? Hingga pada-padanya orang kawan motor, kita kada kawa, kena gitu dulu. Ada papa juga di sini. Yang penting aku kau beribadah, berusaha semampunya dan seperlunya. Nang berokok, tidak kada kawan nungkar rokok, ayo para kawan naik dulu. Pancis sangu, pancis kan amat dua habis 2 tahun sawat dah habis pancis kan. Nggak lebih dipakai. Mbah, subuh imbah makan. Ambil rokok sebilah, nah, isap di 3-4 kali 5 kali ganjil isap mati. Zuhur makan siang, ambil pulang hidupi pulang 2-3-4-5 kali isap mati pulang. Bahkan aku nungkar kasihan apa? Adang kena nyorok kayak belum udah sugih jadi, nah ya janji nang kayak itu dia. Adang ngerokok kayak tanya kada kampasan nyawa. Tapi biar nah kada bisa mengambil berokok tuh bungol, itu ya. Ada bisa maampihi berokok, bungul orang tuh. Amun bisa maampihi berokok, pintar. Kenapa jar? Udah ada bisa memati, ada bisa maampihi berokok sampai ke kampas pun tong seorang ada melakukan. Diampihi berokok tuh bila sampai ke putih yang garis itu mati, nang berokok ini ya Allah. Mun sampai ke kapasnya itu, bungul kan? Pak kita balik bisa. Nah mudahan kita tahan lawan ujian itu. Yang dunia ini mengalilu biar dunia ini dasar mengalilu. Kenapa jadinya mengalilu? Kita hatan kita kada sembahyang, kada puasa, kada berzakat, kada beribadah. Dunia ini mungkin ada tangannya. Nongkar kendaraan kawa, nongkar motor lawa, baju hanyar terus saben tahun lahir raya 2 kali. Tapi pas turun ke majelis, pas sudah beribadah, jangankan nongkar kendaraan yang ada terjual. Dunia dasar mulu-ulu. Ini memang dasar kayak itu. Tahan kan jadinya. Jadi kita aja lagi, tinggal kita aja lagi bagaimana menghadapi lawan dunia. Selebihnya daripada itu, bila kita sudah mendapatkan yang kita perlu dan kita pakai untuk beribadah, maka hati kita mencoba bagaimana agar supaya dunia ini kita talak 100 dalam hati kita, agar di hati ini masuk orang yang paling mulia, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita di akhirat, kata ulama, kita hendak mendapat lawan orang yang ampun surga. Kita hendak masuk surga bukan karena surganya. Kita masuk surga karena kita hendak bertemu dengan yang ampun surga, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Habib Ali, fi jannatin ma saqani fi wasfiha illa likaunil habbi fiha khayyama. Aku jadi hendak masuk surga bukan karena rindu lawan surga. Aku rindu bukan dengan surganya, tapi aku rindu dengan orang yang memiliki lawan itu surga dan diciptakan itu surga karenanya, yaitu Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi jannatin basaqani fi wasfiha illa lika
Allahu Akbar. Sampai-sampai hati orang itu selalu memuji lawan Rasulullah. Sampai-sampai orang itu tenggelam dalam mengutamakan kebesaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selalu memuji, selalu membesarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang dilihatnya, apapun yang dipandangnya, itu mengingatkannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang diperbuatnya, apapun yang dikatakannya, semua hanya untuk menggenang lawan Rasulullah yang ada di surga. Mudah-mudahan kita masuk surga. Apa di surga? Bertamu lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Izinkan cintaku, ujar bunyinya, berbunga di hatimu. Nah, benyanyi itu memuji lawan Rasulullah. Apa tuh dia benyanyi di majelis? Benyanyi itu bukan Arab atau qasidah. Mun pian tahu arti qasidah itu, mun mendengar ada betah bang teguring. Mun mendengar ada betah bang teguring. Qasidah itu sekian lama, karena guna alam jangan sak lo bacaannya. Lanjut karena aku menunggu siapa? Ketika kita hendak wafat, hendak meninggal dunia, tapi hati kita pandangan lawan akhirat. Insya Allah mati itu adalah pertemuan. Kalau hati kita masih mengutamakan lawan dunia, mati itu adalah perpisahan. Matinya sakit, perpisahannya sakit, 2 kali sakit. Kenapa jadi mati itu sangat sakit bagi orang yang ahli dunia? Karena ia terpisah dengan orang yang dicintainya. Tapi orang akhirat ketika meninggal dunia, dipisahnya lawan benalu yang selalu menggangguinya, yaitu dunia, ditemukannya lawan kekasihnya, yaitu akhirat. Mati adalah pertemuan yang luar biasa. Ia tersenyum meninggal dunia karena mendapat lawan orang yang ditunggu-tunggunya dan akhirat yang menunggunya. Allahu Akbar. Mudah-mudahan mati kita dalam keadaan mengutamakan lawan akhirat. Mudah-mudahan mati kita kawal melapas lawan dunia. Mudah-mudahan kita ke surga hendak mengunting mendapat lawan Rasulullah. Mudah-mudahan hidup kita gunakan untuk beribadah. Mudah-mudahan ibadah kita adalah untuk menjunjung perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Dan hati kita kadada sedikit pun hendak minta balas di dunia, kadada sedikit pun hendak menghadangi lawan dunia. Tapi di dunia kita salah Tuhan memberi atau kada, tapi kita hendak meminta lawan Allah Subhanahu wa taala agar kena ada yang kita tunggu, yaitu di akhirat masuk surga bighairi hisab, berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat guru-guru kami ya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله، لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، محمد اللهم صل عليه، اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله بحمده. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. فاتحة. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma awsil wa hdi wa balligh wa taqabbal tawbana qara'na wa 'allimna min anwa'il khairat bi fadlika ila arwah jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Khususan ila ruhi sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam summa ila arwahi wa shaykhina wa mu'allimina wa walidina wa ummahatina wa qarabatina wa ikhwanina wa akhwatina wa ashabina wa jiranina ajma'in min arwahi man la zaira wa la dhakira lahu man ta'alamu bihi wa bi asma'ihim ya maulana ya rabbal alamin. Khususan ila ruhi maulana Syekh Muhammad Rashid al-Mili wa khususan ila ruhi Syekh al-Amin ووصولهم وفرائهم ووصول اللهم وتقبل ذلك منا إليهم ومجعله فداء له من النار وفكاكا له من النار وشراء له من النار ونجاة له من النار وادخل له من النار برحمتك عزيز غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وادخلنا وإياهم الجنة من غير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر الواسع الجهل وأبدنا يا الله في فضلك عمن سواك وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا لنا ذنوبا فيما بيننا وبينك وذنوبا فيما بيننا وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفره وما كان منها لخلقك فتحمله عنا وأبدنا بفضلك إنك واسع المغفرة. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك ونورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين. ربنا شاكرين ضعفنا مسلمين وابعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين. بأحسن ختام ذات من صرام وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين. والصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام وصحبه والتابعين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين. اللهم كبرنا ومسلمين وأهل إندونيسيا وأهل كليمانتان وأهل بنو الرجا ومن حولهم بإحسان التدبير والطف بنا وبهم فيما جرت به المقادير وإنك على ما تشاء قدير بالإجابة جدير. يا نعم المولى يا نعم الناصر غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ألف بين قلوب المسلمين والمسلمات واجعل قلوبهم من قلب رجل واحد تقي نقي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا وعن المسلمين البلاء والوباء والفحشاء والمنكر ما ظهر منه وما بطن يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم ومعنا وبطنا وبطنا ومعنا والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Insyaallah minggu akan datang malam Sabtu kita membaca manaqib Sayyidah Khadijah bulanan. Dan ada yang minta doakan berulang tahun
siapa ngarannya Jena lawan Rusdi lawan anak ulun juga ulang tahun yang kedua tahun hijriyahnya. Jadinya lahir 5 Muharram. Jadi sudah lewat Bang. Nah, minta doa kepada bubuhan pian berataan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat mereka yang ulang tahun tadi dan kita semua, dan mudah-mudahan panjang umurnya, sehat badannya, mudah-mudahan diberikan kekuatan untuk selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan diberikan kekuatan untuk istiqamah dalam menuntut ilmu agama, dan mudah-mudahan berbakti kepada kedua orang tuanya, kepada guru-gurunya, kepada Rasulullah, kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan menjadi kebanggaannya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih berataan. Bila sudah disurungi makanan ke hadapan pian berataan, silahkan dan bismillahkan berataan. Aduh sama buruk saya. Allahul Jannah